Depuis les débuts du cinéma, le western façon John Ford a dominé le genre. Une recette parfaitement rodée où les Robert Mitchum et les John Wayne incarnaient l'idéal américain et la conquête d'un Ouest hanté par de sauvages peaux rouges. Bien souvent manichéennes, ces fresques sur fond de grands espaces installèrent le mythe du cow-boy bon et propre sur lui, du genre qui mange sans se tacher. Un mythe qui va perdurer et infuser peu à peu la vieille Europe. Un soir, j'ai demandé aux jacassants corbeaux où allait l'approchant, le doux chant des bozos. Ils m'ont dit que le vent, messager infidèle, le déposait tout près dans les rides de l'eau, mais que l'eau, désirant demeurer toujours belle, efface à chaque instant les replis de sa peau. Au XVe siècle, l'Europe traverse une crise. Cette crise a provoqué l'envie d'en connaître la cause. Ce sont des raisons matérielles, économiques, qui ont poussé les Européens à la recherche de la solution, c'est-à-dire à sortir de cette crise. Ainsi sont-ils allés consulter leurs archives, où ils ont constaté qu'un de leurs anciens rois, appelé Salomon, possédait beaucoup de richesses, et que cette richesse provenait de l'une de ses épouses, appelée reine de Saba. Mais son vrai nom était Makenda Nsamba, qui était éthiopienne, ou venait d'Éthiopie. Après tout, l'Éthiopie est dans l'Afrique. La véritable justice ne doit pas seulement considérer les actes des hommes dans leur brutale matérialité, mais elle doit aussi tenir compte des mobiles qui les dirigèrent dans leur accomplissement. Au cours de mes 18 mois de séjour au front de mer de Toulon, où je servis pendant la guerre en qualité de médecin de la marine, j'avais eu l'occasion d'entendre parler de Badina par ses camarades, et toujours dans les termes les plus élogieux. Il est la loyauté, la franchise et la bonté incarnée. Dans sa conscience exaltée peut-être, mais combien haute et noble, Bédina pensait que la guerre faite à la Russie et à laquelle il participait était illégale, fratricide. Et bientôt, machinalement, m'accablé par la morne journée et la perspective d'un triste lendemain, je portais à mes lèvres une cuillerée du thé où j'avais laissé s'amollir un morceau de madeleine. Mais à l'instant même où la gorgée mêlée des miettes du gâteau toucha mon palais, je tressaillis, attentif à ce qui se passait d'extraordinaire en moi. Un plaisir délicieux m'avait envahi, isolé, sans la notion de sa cause. Il m'avait aussitôt rendu les vicissitudes de la vie indifférentes, ses désastres inoffensifs, sa brièveté illusoire, de la même façon qu'opère l'amour, en me remplissant d'une essence précieuse. Ou plutôt cette essence n'était pas en moi, elle était moi. J'avais cessé de me sentir médiocre, contingent, mortel. D'où avait pu me venir cette puissante joie? Mes illusions donnent sur la cour, mais dans les troquets du faubourg, j'ai des ardoises de rêverie et le sens d'ironie. Je me laisse aller à la tendresse. J'oublie ma chambre au fond de la cour, le train de banlieue au petit jour, et dans les vapeurs de l'alcool, je vois mes châteaux espagnols, mes haras et toutes mes duchesses. À moi les petites pépées, les poupées jolies, laissez venir à moi les petites souris. Je claque tout ce que je peux au baccarat, je tape sur le ventre des marajas. À moi les boîtes de nuit sud-américaines, où l'on danse la tête vide et les mains pleines. À moi ces mignonnes regards qui chavirent, qu'il faut agiter avant de s'en servir. Dans mes pieds de poule, mes princes de Galles, et nom de Dieu dans mon âme, là que je ressens cette flamme, où s'éclairer mes amours et mes brèves fiançailles, où se consumer mes amours comme autant de feux de paille, quand les troquets ont éteint leur néant, qu'il ne reste plus un abreuvoir à l'horizon. Alors je me laisse bercer par le calva et le Dieu des ivres